Ntaus tiag, ntaus tiag. Ntaus tiag. Ntaus tiag. Tau thiab, tau thiab. Mẹ bốn lá đấy luôn. Để cắm mẹ. Koj puas xuav xuav? Koj puas ntxeev? Koj xuav xuav? Koj xuav lawm kuv pom kiag. Koj ntaus ntaus kuv. Nej kam, nej kam, kam me teb. Kwv tij nej mas, thaum twg thab tau twb ntaus tsuag xwb, cas tsuag tsuag li. Ntaus tiag, ntaus tiag. Kuv tsis hais tiag. Nej ntxwg nej, yog tus ntxwg. Tau lawm ces. Ces mas tab sis lawv ua ua no muab kuv ntsis paub no, yog muab ua hauv pem teb ua ntxees muab tsuj kiag thiab.